nah molo sa takkasaw makatai unak konian mekel ay songoni do hoti kidak danak dang di boto ho makatai ho ajari ma ditiru ho ma gabi hui ho makatai dinggan iya nah molo sa takkas kacing ni bajuku leko patureom mu ma unang eje kau ay songoni do ho ujudak danak hubazui hubadaki husisir molo mau sa udang buat tomu maniat tes inumoku ay songoni do tiki memet nang pe mauas doa wale hudo tidak mama ndak haus kok minumlah di do kopi untuk mama lah ini udah cukup ndak makanlah minumlah ay songoni do au sudah danak ko je molo matu au nuaing nang boy buat tomu inumoku ido ju ni rohani natoras molo soboya dong cupang na songoni dia nakon na ay las ni rohana ima salomo madok dak kapalang las ni rohani natoras molo marparangin adengga nakapinoparna ido sigutono ni naposo berbahagialah orang yang mamanya masih hidup dia masih boleh berkata horas sinang berbahagialah orang yang ayahnya masih hidup lakukanlah yang baik ay boy do nonna horas bapa pasu-pasu ni di bata daktar rasam molo jupang las ni roha do dame na songoni di pasu-pasu di bata mahuriaon di pasu-pasu di bata mahamu amang inang di leho madison udan di tikina las ni ari di tikina do tano nanapu asa marparbue suasuanan asa mangan jolma do nasa namarhosa awal siado pamu dibuat di batama aseneang hilalaumu moladong namar sahib dijabu diurupi mapangubati asa malum moladong na hinalumuton ni roham leleng di pangidoho di pasaut di batamai di lehom mai akayana kota pena sudah potak karejo di lehom makarejo ni asadong dapot na tangan ni di bata namar mudu-mudu ibana akan gejang umurmu amanginang huida hudul dison ditebay mau umurmu di lehom mahai pasod di ho doho pirni todi asa sanga deyommu haluza ommu marmudu-mudu pinoparnya asa sanga deyommu inumommu akua molo dibuat pahopum yang dak tergararsa